Filip Lahm. Lahm tõuseb ja sööd sinna ette läheb, aga natukene jäi puudu ja Lukas Niil jõudis vahele. No tema on kirjutanud ennast nii Austraalia jalgpalliajalukku kui ka ilmselt väga suurte tähtedega Itaalia omasse, sest... Ja Kloose suunas hea sööd. Ja Kloose! Ja 2-0! Meine Damen und Herren, Miroslav Kloose ja 2-0! Kloose suurepärane avanemine ja kes muu kui Filip Lahm paremalt äärelt senderdab täpselt pea peale Kloosele ja Kloose ennetab Mark Schwartzi nii nagu õpikust. Ja ennetab ka keskaitsed, kes ikkagi mitte väga pika Kloose ees seda palli ära ei suutu tõia. Pimver Peek ei ole just ka rõõmsamate inimeste killast praegu siin. Ja jälgiga praegu Kloose liikumist kui võimalik. Keskaitsjate vahele ja täpselt, no täpsemini on raske anda. Filip Laamitse tuleb ja Kloose suunab. Super värav, super tsenerdus ja noh, aegluubis näeme siin ka. Filip Lahm, kella värk töötab see asi sakslastel praegu. No Kloose, kui oma esimesel MM-il mängis 2002 lõi 5 väravat ja siis kõik need peaga. 4 aastat hiljem 2006 jälle 5 väravat, aga üks neist vaid tuli peaga ja nüüd siis taas see peavärav on tulnud.